Awe, mi ta akinan pa para pa tur yudansa ku a wòrdu duná pasobra oposishon kier, den kaso aki AVP, MAS i Akshon 21, kier desakreditá tur esfuerso ku a wòrdu hasí ora ku nan tabata den nan kasnan na Malmok, den nan penthouse, ora ku nan tabata den nan konfortabilidat, frishider yen, sin importá e frishider bashí na kas di miles i miles di famia ku tabata mester di un yudansa. Pasobra no ta solamente ku fase nos a yuda, ta nos deber yuda, sigur. I nos ta orguyoso ku nos a asumí e responsabilidat pa yuda tur ser humano sobreviví. Esun ku a nase na Aruba, esun ku tin nashonalidat hulandes, pero tur trahadónan tambe di desendensia latino, venezolano, kolombiano, peruano, ekuatoriano, surnameño, chines, filipino, haitiano, tur, nos a yuda tur hende. Esnan ku ta legal na Aruba haya fase. Esnan ku ta indokumentá òf ilegal na Aruba a haya pakete di kuminda sea via Rode Kruis òf Fundashon pa Nos Komunidat. Nos no ta lubidá ku e koperashon ku nos haya di web, Elmar i Setar pa nan tin komprenshon den nan kobransa. Nos no ta lubidá e koperashon ku bankonan a duna durante e periodo ei tambe pa no a tuma medida pasobra e hendenan ku ta ta perdiendo nan entrada i nan nan trabou. Tin hende ku tin plaka gespar. Tin tin hende ku ta riko. Tin polítiko ku ta miyonario. Tin polítiko kisas ku no ta ni na Aruba, nan a biaha den private jet bai Merka. Nan no por, nan, obviamente nan no por a sinti ni komprondé. Pasobra durante ful e periodo di pandemia, nan move un dede. Nan move un dede, nan, nan hasi nan mes boluntario pa yuda niun hende. Gobièrnu a kumpli ku su deber. Pa awe, i, i mi ta, mi ta tuma Frakshon di avp, frakshon di avp, frakshon di avp, frakshon di mas, frakshon di Akshon 21, na malo pa a vota kontra e lei di fase, pasobra nan ta bisa ku tin kosnan ku a bai malo. I m'a bin awe pa papia tambe di e kosnan ku a bai malo. Pero promé ku mi bai na e kosnan ku a bai malo, mi ke bisa ku ora ku m'a entregá e rapòrtnan Sonan di Algemene Rekenkamer, Parlamento a haya. Pero ora ku ami a entregá e rapòrtnan, mi no a wòrdu pidí pa e rapòrtnan di CAD. Parlamento no a pidí mi pa e rapòrtnan di CAD. Durante e periodo di fase, riba dos okashon, riba nos petishon, CAD hasi investigashon. Nos a pidi nan bin yuda nos, pasobra ta hopi trabou, ta plaka di pueblo, ta un kòntròl hopi grandi. Si nos mester kuantifiká tur e prosesonan ku nos mester a atendé di solisitutnan di promé biaha plus prolongashonnan, bo ta papiando di 83.740 bisa kaso doshé, sea ta solisitut nobo òf prolongashon ku mester a wòrdu atendí den un programa ku no ta ta eksistí yun kaminda na mundu. Fase no ta ta eksistí yun kaminda na mundu. Mi ta kondená, m'a hasi un petishon na Parlamento di Aruba, na e parlamentarionan, pa no divulgá e kasonan di siudadanonan unda ku nan nòmber, fam, unda nan ta traha, datosnan di banko, tur ta ta den investigashon. Pasobra riba petishon di nos CAD a bin hasi un kòntròle pa wak Bo bisa bon òf mal uso di e sistema i tambe tambe kon nos ta atendiendo ku e programa aki en bista atrobe fase no ta ta eksistí niun kaminda. El a wòrdu kreá na Aruba. Pero e problemanan pasobra avp mas Akshon 21 kier atribuí e problemanan pa e motibu ku nan a vota kontra.